Tanam-tanam ube, perlu dibajak, nyo perlu diinjak-injak. Ai, alah gilo den dek manyanyi ko, sia taruih ko, Bang. Lah, lah. Ari pagi, paruik lah lapa tu. Lah, bunyi-bunyi se paruik den lah. Cak makan kanyang den di sini. Ai, alah, pabukoan datang tu ni makan ni lah, endeh-endeh nan lah bon busuak lah. Eh, lah bacan den babuko surang ni surang se. Babuko di rumah buruak, oh, kaiko lah. Induak tak ado-ado lah, iduik sabatang kara se. Ai, alah, nak talok je. Taragak-taragak babuko, babuko basamo. Iyo nak, taragak lah den babuko samo kawan den tu. Cubo lah den ajak rekan-rekan setim den ko buko puaso ko nak. Sero tu mah. Cubo lah lu. Sia ka den turuik partamo ni, ka jago preman ko kah? Ari pagi kalam je lah. Ai, alah. Cubo se lu. Nak jago den jago, sampai jago. Kai lu. Kek ju. Den turuik kondik se lu. Kondik nan dakek rumah den. Nan jauah-jauah se, beko se den turuik. Turuik kondik tu. Ka jago kondik tu kah? So den lain. Nak jago nah, den jagoan pe jago. Kiro nak muah jago mati. Nak dapek tu den. Cubo lu, turuik rumah lu. Dek. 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 Ado urang pintu leh tabuka ah. Iko masuak sen ko kecek urang maliang. Kon, Dek. Dek. Masuak se den nak nanya, ado nak nanya ramai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun, ha. Hei. Jago lah leko, tapi kalalo. Lah tangah ari, alun ni jago lah. Larang, wah. Ah, cara bagi ko. Aden ngajak kondik ka siko, ngajak ko basamo iko tu, eh. Dah, acara, acara. Dah, titih kalua. Taragak lah den nyo. Mun kok taragak, mun indak, den nak taragak ko. Den masih rindu ko. Ah, iyo nak rindu tu lah. Itu surang lah. Lah, rindu ni, duo ayam den nyak rumah. Duo ayam ah. TPP lah lai. Gaduah sang. Eh lah, tak mus tu bah lai. Yo, kok mangambok kan, bialah. Kok putuih, putuih nak persahabatan nak gua nak sapo ndak ah. PP lah lai. Tapi, itu cikondik caliak kondik yo. Hilang. Yalah, deh. Cak apo? Pagi yang gaduah lah. Sudah tak namuah dah, lalok je bana lah tangah ari ya. Lalok je. Cubo den ajak kawan den mancik lai tu. Da. Oi, oi. Ayo, Bang. Kama, Da? Duduak dulu. Duduak, duduak, silang. Ya. Puaso, puaso ni ndak malawan tu. Kurang ari lah nyo lah lapa tu dah. Lah, lai. Oh, ya, tu ko nan basurat ko. Paruik an dah ambiak tu. Urang pilih paruik berkualitasnyo. Kualitas paruik ini. Tu kama dah sanai ni, Bang? Ajak kawan den ni, ha. Den ka, den ajak ko samo sore ko. Kek den dia. Dia mau baik. Lah, nan dah imbau saya lah, lah. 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 Ah, tu nak cungkuang lah, lah. Si cici mangaluh, gai. Bantuak asa kalu. Eh, Ganteng ko mah, butuh tu urang mah. Cubo nengok ang yo. Apalah? Ih, paik ko, paik bana, oi. Alah. Tu nak cungkuang nah. Iduang tasumbek. Nak cungkuang. Mato lah buto. Nak cungkuang. Buka je dah lah, lapeh, lapeh, lapeh. Nek Rena ka ma dek ko dah? Bogah kan, bogah lah nyo, ha. Ma rumah, ha? Kek, ko rumah, rumah, ha. Kali ndak rami-rami nyo dah. Ndak. Rami-rami ko abih barang. Dak ado nan puato kalian ciek urang e rumah, ha? Nah, ko bana ya. La ilallah. Utang barendo. Pasti kini masih makan jawi. Babu. Oh, ya Allah, oh, ya. Pacu ya, kan, zaman tu. Ah, agak. Andon. Kalian. Dah, agak. Aja ko. Ah, apo, ah? Den kau ajaknyo, ha? Apo? Oh, ya lah, anak muslim jawi je surang ko dah. Dah musuh jawi dah. Tu dah puas. Tu aja lah, dah. Ayo lah, dah. Nak gi sahur tadi dah tu, yo. Den kau ajaknyo. Apo? Buko samuo lah. Mati. Manyumbang ka? Kadang-kadang iko jawi, sunyak iko pikia untuak manyumbang, sudah pilik di pitih ko. Iyo. Itu duit dek. Pastilah. Teh, di mampek tu. Base camp. Teh, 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 teh. Wak tunggu base camp sudah lah. Iko, taruih ko. Pastilah. Pasti mah. Gagah-gagah be deh. Dan kan, kawan tu, oh, Pak Yawi ko yo. Dah, mon dah Yawi. Kalau liang apa ya? Hah? Pasti kah? Yo. Ada yang pasti kah? Latusan barendo. Nanam puluhan rayo babu. Wah, lain, Bang. Kali, Bang. Eh, tuang, nak. Dua. Oh, dua. Weh, dua, Mal. Itu ni buka dah tu urang tangkah. Caliak dalam lah. Mencik caliak je birang, cik maliang urang ni. Caliak isi. Dah tahu kemana dah. Tak sebut lah, biti kok ameh, guys. Bah. Iya. Iya. Tiga. Enam. Di ma tidua tu, ha? Terus kau ko? Ba, banyak. Kan ada lah batu. Nah. Kamar sia nan masuakan ka ma, pai. Ndak salah kamar lo, Bah. Ah. Mana lo, mana? Oi. Jagolah ko nak kalalok. Oi, angkek situ, pe, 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 pe. Bisi apo lagi? Taruih, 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 taruih. Oi, jago, oi, oi, oi. Ya, mindanan ko. Oi. Juh, eh. Gilo dia mah. Mahal sakik tu. Eh, lamak lah, Lok. Ha, tagak wah, lah, lah, liang, liang. Buat ang jagoan ni, Lek. Hoi. Oh, ya. Ndak ka jago, wah. Lalok je lah. Ah, ado je surang lai, wah. Eh, jago lai, piang ka lalok. Kan lah sadar, wah. 12 jam den lalok, den tu urang gaduah se. Sadar alun, wah. Arang, wah. Aden ka maajak, itu ah, ka maajak, wah. Lah, sadang lalok, ah, diajak lah. Sakali ari lalok, ah. Buko samo lah. Buko samo, den tu, memang, angana den tu ndak takumpua dah. Namuah ndak baaduang lah. Mau ko samo tu. Di base camp. Sia se. Rami urang tu mah. Kayak ko pandangaran kini tu, ko samo, pitih se tak ado dah, ya. Aku ko samo kadang. Harus manyumbang. Nak manyumbang, nak bisa, pai. Ah, ni kadang sumbangan ka, badan se, apo ni dan nah? Namuah ndak duang? Lain namuah den, tapi den ndak bapitih dah. Baradoh se. Itu duo satangah tingga. Eh, nah, ado bawa cegok. Jam bara tu, di ma tampek ko? Di base camp. Iyo, jam bara capek. Jam 5, jam 5. 5, 5. Ayolah. Ancok, di dalam kini sana ado pitih dah. Anturik siapo tu ah? Puyuh tu ah, paja tu baliak dari apo, dari Afghanistan tu ah. Pitih kini tu. Lah kayo tu. Alah, nyo sudah pitih kini mah. Banyak pitih dah. Banyak pitih mah, lah. Padih mah yuang nak deh yang manyumbang tu. Lah, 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 lah. Ah, guno aja aku lah. Lepas tu ka rumah lah. Rumah nan batingkek ciek sikonyo. Ya. Ka rumahnyo. Ya. Sadinyo Liang. Eh, soalnyo kalau abaknyo baru ka pulang dari ma, Cik Ijuang dari Afghanistan. Iyo, apolah Liang dah. Pingsan, iyo mah. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Aduh. Abang adu deh, jangan. Sakik kaki den dah, mangang ko. Sorry, tak nampak urang lalok dah. Nah. Ha. Tapi dah pulang dari Afghanistan, Cik Duang ni. Tu. Tak ada luar lalok. Ko dengan tujuh lalok tu, bah, dah. Ha, yalah, ya. Ko mangang ko. Tu nak suruah den duduak dah. Duduak lah, siko lah, urang. Nah, duduak kan. Ko lah, kamu. Ha. Duduak lah, siko. Duduak den, duduak lah, siko den. Ko mangang ko tadi? Nak doh, cek siko. Mati lagu mah dah. Oh, iyolah. Den nak, kalau nak beko, den nak buat lalok tu. Tahu lah, ya. Dah, den nak capek tu lah, weh. Tak den manuruik urang sini, nanti mah, dah. Adang. Tapi kalau buka basamo dah. Tengah kamari, Yang. Tahu se lah dah, lai. Iyo, kecek, kecek. Ang bombon pitih takana. Ah. Ka bawah tu. Ah, kan ni. Iyo, tu nan kaja sikonyo. Kecek Iduang dah pulang dari Afghanistan, banyak pitih dah. Bari dia pulang, bari dia. Tu kan ledo tu, lepek tu lanjuang tu, anak, ai babuko ah. Lah, ada. Gopek, gopek. Ledo tidak sudah. Ada sadang lah, nah. Ibarat tu. Ibarat kan lagi lah, minta adanya. Lila, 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 ya. Ambiak buah apo tu? Ha. Aleh lap kaki ang kamari ni, ko. Barasiah, Pak. Tu kain lap den situ nak apo nak? Tu nak, nak den barasiahan. Ah. Tu, tu. Ambiak buah kain lap tu. Ambiak buah kain lap tu, dikira. Di bawah, ko. Oh, iya. Batanyo aja tu, mah. Den beko di base camp jam 5, jan lupo lah tibo. Base camp apo, ko? Base camp biaso. Kadai Dazul tu. Yo, kadai Dazul. Terus tu, ko. Jam 5, ah. Amin nuang. Ha? Amin nuang, ah. Ayam bakar. Pedih tu. Pak, ado nan spesial lah untuk dah tu. Ado situ ko. Ado. Mati deh. Buah kain lap, buah kain lap. Tabungan den situ mah. Ambiak tu liau, bakarak kain lap tu mah. Suruah buah kain lap tak pitih kai. Oi, iyo mah. Oi, kanya. Ampun lah tu. Oi. Pasal sekujang, sekujang. Cari, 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 cari. Baik, baik, Mak. Dah, dah, baik dah. Mana elok lah. Ciek jari tu tangan busuk kan ya? Ciek ayam masik. Aduh. Ya, ya, ya. Jangan ada lagi, ya, dia lagi kecil. Eh, alah, den baka kan, eh, lecet lah. Lai ka tibo preman ko kan, lai malari kan. Tak dakek buku lai kan. Nyo alun tu nan tibo aden tu surang tu. Ayolah. Kecek lai, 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 cek. Iyo, iyo, cek. Ndak lah mandi, Bang? Sudah lah mandi, ya, harus tanya den. Baa lai, ni ka tibo urang ko. Eh, tibo. Siapo itu, ya? Eh. Urang ko. Ba, Bang. Ayam lah banyak tabaka, Bang. Itu lampiang masak dah. Yo, itulah, Dang, ah. Urang pun ndak yo ka tibo dah. Itulah. Nampak siapa buko baduo ka? Yo, kok nak tibo tu, abihan tu lah ayam tu banyak ko dah. Ni nak berang itu. Nak ka berang ko, eh. Oh, palu ang mah, ari ma ni, Kang? Wah, sebenarnya jawi tu, ah. Jawi ka jawi, sabantuak jawi bantuak ang, ah. Tu sawo ni, ya. Ah, sasamo sawo. Waktu ni siapo calo juragan? Ka rumah juragan lah sikonyo. Juragan Puyo mah. Amo preman ko lai. Palu dia manunggu kan. Dia lah tasuko lah, dia piti dia lah. Juragan lah, Kang. Bawa calo. Assalamualaikum. Oh, salam. Eh, juragan ko juragan lah. Ah, juragan. Oh, juragan. Kami lah ado paralu saketek dia. Alah. Samo-samo lah, lah, lah. Sebelah lah. Hah? Telah menanamkan kegemaran membaca. Terkandung di dalamnya kita baca, tapi kemudian kita injak-injak dalam praktek kehidupan. Bela. Bah, Quran mengatakan riba haram. Aku nak biaso jalan kaki model ko. Senang betul kepada riba. Ko sia, eh. Quran mengajarkan jagalah kesatuan persatuan. Zaman jual lu, wak, kai. Praktek yang kita lakukan malah tentang corona, malah saling bertolak belakang. Umat pilihan, yaitu kita-kita ini. Ini bagaimana umat pilihan ini setelah menerima Al-Quran terbagi dalam tiga kelompok besar. Pertama, kata Allah, فمنهم ظالم لنفسه. Di antara mereka ada yang setelah menerima Al-Quran, kemudian zalim kepada dirinya sendiri. Artinya, hanya mulutnya saja yang menerima Al-Quran, tapi perbuatannya menginjak-injak Al-Quran. Orang semacam ini tidak Eh, kama lah anak den, wah, lah sanjo tadi, ndak je pulang-pulang, eh. Jauah karangok lah. Anak den tu. Tapi! Oi, Pi! Waang nak pulang dah sanjo ni ya. Ang pulang lah, lai. Mama, ya, marah dia lah sanjo ni, Mama. Yalah, sabuik ni patang, Mak, ka buko di siko je. Malu tu, cek, ah. Iyo, ndek, baa. Mak, oh, Mak. Ma, pulang lah, lai. Ah, iyalah. Lah, Mak, duduak siko lalu panek lah, Mak. Eh, tadi cari ang, lai. Duduak, Mak, tadi. Duduak, duduak selalu. Eh, lamak eh, dia, Mak. Duduak siko lalu. Eh, nak buka siko. Capek lah, Mak, pulang lah, eh. Lah, siko lah. Apa lah manunggu rumah, Mak? Iyalah, Pak, ado ukur surang, ini lah biaso surang tu, Mak. Pulang lah. Iyalah, iko lah lu. Malu den dek, Mak. Iyalah. Apo yang malu, rancak ni kadang. Ah, Mak, aduh, saya jadi awak siko laki-laki tu lah. Dah, lai padih cara den dah. Mereka cara katuju nak dek mereka. Katuju nak dah kan. Tu den kecek mah. Nak ka manyasa ko den buek cara tu. Sambang ni padih nah, sambang. Ado paja kondik tu mah. Nak namuah kan, mancaliak tibo siko ko manyasa mancaliak dek ko mah. Cari ni. Ni cari. Nah, tu sabananyo, Mak. Gua tak tahu tu, Mak. Enggak, iyo, suok lai bainduak. Nolak, nolak, tu makan tu induak aja, Mak. Kawan akah jalan tu. Alhamdulillah. Bana je. Subhanallah. Lawan mak je dah. Pulang lah, Mak, lai. Pang mak duduak saya. Di ma mak tu? Ini amak apo dah? Amak ketek kandiang. Amak anggo, tadi amak apo ibu? Makan. Malu den dek mak. Jadi amak duduak sekolah tadi. Entah mak duduak sekolah. Santai-santai urang lah babuko. Santai lah leh, mak laki di rumah, Pak. Ya, laki amak pandai surang. Sembarang je ni. Ya, ya. Duduak mak tadi. Lah buko memang. Pipik tak samba ka, samba tak ado mah. Itu apa dah? Ha, mangain ko. Ha, tibo macam ko lah. Tambah. Tambah, jadi dia nak cak yang lamo lah. Dek, ah. Aduh, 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 pepe ni. Tambah tu, mah. Ah, yo, pepe, pepe lai. Dah lah. Yang kawan cak, yang ke kuciang, tapi itu bainduak itu. Baiklah sekolah. Siko dah bainduak, tapi siko sabanyak kawan siko kan. Mana, mana? Nak, nak dah. Induak, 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 induak kandik di rumah. Pai rumah ai. Etek lah. Tagan lah, tagan lah. Oi, awas, sampai pemtak lah. Siapa? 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 Tadi dia nak ajak anakmu, eh, dah. Etek nyo, ah. Ndak, ndak. Ah, nyambi kan nanti. Ai, burang deh, ah. Lagi saya tahu tu, Cip. Lihat, lihat, lihat. Lah, lah, lah. Ah, pepe lain. Mbah. Ndak, ndak, lah, lah, lah. Agi, agi, talu cek lain, eh, pai lain. Ko, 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 palamak dagiang salah, mah. Ayam kuli silang. Ah, dah, lah, lah, pepe lain. Pepe lain, pepe lain. Duduak je di siko lah tu, mah. Ko ayam, eh, kak? Mah. Ni apa? Cek. Apa ni, kak? Amak tu dia. Sudah mak je deh. Sak si amak deh. Iya, iya. Lah, amak tu lah. Amak lah. Cuba. Tek budeng ni ndak? Makanlah. Kemari gabung ah. Makanlah sekolah. Apa? Bantuak urang lapa, bantuak urang makan ayam. Dah bialah inyo makan. Ada lah, apo nyo mah. Inyo je dah nak jak pagi. Yalah, yalah. Alun den turuik, udah lah den turuik je tu mah. Yalah. Nak maraso ibo tu lah, lah. Oi, boleh setahun. Nak takana urang. Awak nyo suruah sini usia. Bialah, bialah. Nak maraso ibo tu, jadi mudi tu, mudi ciliang tarambek makan ah. Eh, je lah, nyo bainduak cek ni. Dia nak bainduak, dia makan ke konyo cek ah. Awak dah ada urang tu ya. Dah lah, dah. Penting boleh kanyang tu lah makan. Amak, amak boleh bali makan kah? Dak ado, nak bali, bali pulang. Ah, balo nak bali amak. Mak kaliang ni, boleh bali. Ado dah nak jak mak tu. Nak mak ado situ lah. Biarlah tu nak mak. Ang suruah lah mak ang tu pulang dari kaliang. Lapa boleh mak. Tanyo kan nak mak, dia manyumbang nak mak. Amak puaso dia. Dia manyumbang nak mak. Lain mak. Amak giti tadi mak. Weh, mulu. Nan tanyo ka urang mak gilo. Bak dia bali, bak. Mak lo. Ya. Iyalah. Iya, mak. Ada di makan lain. Tak boleh.